Horas madihita saluhutna kadongan sapor siaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Mauliate situtu hupasatra nami Tuho Tuhan disudi asido tolong ni roham. Kitongatongan ingulu nami satu pertikianon. Asimaroham mali Tuhan debata sayhoma totong na mangodihon jala madongani hami. Dina madalani akang mulu nami. Nuaeng nang tangi hono nami ma debesian hatami. Marsaringar may Tuhan di tonga-tonga nami. Sese sama Tuhan akadusa pangalason nami. Holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion. Di mana tersurat di buku 2 Petrus bidusada ayat 10 sahat ayat 20 sada sonon ma didok disi. Aidada hui hutok kami akka turi-turian na pinikir ni nabisuk. Dina hupabotoho kami Tuhamu hagugo odohot haroroni Tuhatta Yesus Kristus. Tung di ida mata nami do hato ngamon nai. Adi jalo do hamuliao dohot hasangapos sia debata ama. Dina masa tu ibana sian hasangapon na tongami suaraon. Odo anakku haholongan ni rohakku. Nalomodo rohakku di ibana. Ima suara na hubigi hami rosian banua gijangi. Ujur rap hami dohot ibana di doluk na badiai. Jadi lam hokma atong hata panuri rangoni di hami. Jala tama marsitio patusi mahamu. Songon na tupalito na marsinodang diinganan na hulum. Pai matarida si ulu balang ari jala bisar si buah katiuron di bagasan rohamuna. Oma parjolo botohamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon na tersurat anggosian rohani jolma. Aidang dung siat tahini jolma haroruan ni panurirangon. Alai tinogihon ni todi parbadia do. Ubahen namar suara akajolma disuruh debata. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon Yesus Raja na sangap na badia. Akadongan sapur siaon oma surat ni sisimo Petrus. Naposo jala apostel ni Yesus Kristus. Madapoton akka naung majalo hapursiaw na arga. Marhite-hite hati goran ni debatata doho Yesus Kristus si paluai. Jala apostel Petrus ala nani ojor ni todi parbadia do laho manurat 2 Petrusom muse tuhala Jahudi naung marbalik marhapursiaon tu Yesus Kristus. Asa nasida lam marsitutu tutuhani. Didok si Petrus do tu nasida. Si kokma dihamu asini roha do dame. Marhite-hite panadaw muna di debata doho di Yesus Tuhani. Asa diharing gason nasida masian nasagogo manurdukko dengan ni parange di bagasa kaporsiaoni. Doho diakan ahobar tuhatani Tuhani. Songonima totong dipaingoto si Petrus akai tu nasida. Ati penaung diboto nasidai jala naung tuguro hanasida di bagasan hasitongan. Dinaung mian di bagasan nasida. Asa totong tarbain nasida marningoti di ngoluna. Akadongan sapur siaon di ayat 10 saat 20 sadai. Dison maboy muse tabering pangodol honon ni si Petrus taringot tu berita nauli dohot tu Yesusi sadiri tu halak Jahudi naung marbalik tu Yesusi. Ima pabua berita nauli dada turi-turiani. Asa unang diripu rohana sida hata na pinasahat ni si Petrusi dohot akadongan na parhobas asal dipadoki. Ido ubay didok na sida dayak saplonom ay dada hui hutok kami akka turi-turian manang akan dongeng
na pinikir ni nabisuk dina hupabotoho kami Tuhamu hagugo oduhot haroroni Tuhatta Yesus Kristus daong tung diida si malolong nami sadiri do hato ngamon nai. Omma pabotohon akan nabinereng ni si Petrus do na hinatidakon na tunasida. Dia mahataridaan ni ima di ayat 17 1 ayat 10. Ay di jalo doha muliau do tasangapon siya debata ama. Dina masa tu Yesus siyan hasangapon na tongami na marsuara. Odo anakku haholongan ni rohakku na lomodo rohakku di ibana. Ima suara na binege ni si Petrus, si Jakobus, si Yohanes, ro siyan banua gijangi. Ujurap na sida duhut ibana didolok na badiay. Boy tabereng di Matius bidu 17 ayat 1:15. Di sido si Petrus, si Jakobus do anggina si Yohanes, ubegesa suarai. Jadi dina hinatidakon ni si Petrus sido na disuarahon na dison. Akadoan sapur siaon lamho do hata panurirangoni diakana sida apostel ni Tuhani. Alani didok do tuhalak Jahudi ina tama asa marsitiopan hata panurirangon na sitongi manasida. Songon na tupalito na marsinodang diinganan na hulum. Pai matarida siulu balang ari jala bisar sibuah katiuron di bagasan rohani nasida. Ai taringot tu panurirangot takasdo didok si Petrus tu nasida di ayat 21 ayat 21. Oma perjolo botohamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon na tersurat anggo sia rohani jolma. Ai dang dung sia tahi ni jolma haroroan ni panurirangon. Alai tinogihon ni todi parbadia do. Ubahen na marsuara aka jolma disuruh debata. Alanido aka dongan sapur siaon molonunga porsia hita tutuhani jala tahati dakon ibana dang boy ala roha-rohani hajolmaon alai mangasahot todi ima. Tarlumobi mai ditiki marbarita nauli hita dang boy mangasahon hadiriotta. Pikirata alai mangasahot to di parbadia do. Asa sahat ahadu sasitong na nanidok ni hatani Tuhani. Atong gabi sitidangi natikos mahita di Tuhani. Asa unang gabi patu pahaliluok kita diakka dongatta na ubegisa hatani Tuhani. Songoni matong di parsaurata si ganupari. Asa tahati dakon manatikos. Unang gabi tapabalik-balik na toho manang pata. Dohot akka hata na binigi takas mata pasahat molorikoti tapasahat tudungatta. Unang dipapeol-peol manang dipalipi. Asa unang gabi patubu haguturoni di tonga-tongatta. Dihita saluhutna. Takas do tututur pukopa waho tuhita ia Jesusi raja na sangap na badia do. Ay di jalo do hamuliao dohot hasangapos siya debata ama. Dina masa tu ibana siya kasangapon na tongami makuling suara na madok. Odo anakku haholongan ni rohaku na lomodo rohaku di ibana. Atong ganuk mahita ro mamuji huhut marsoba tu ibana. Marsinggang tu jolona. Ikon matotong taparhatopot ibana do raja. Na mangarajai dirita asa guru di ibana hita. Pakatidak konon nasi songoni ima taringo tu hadirio ni Jesusi ikut do adong mian jala di parhatopot ganuk na porsea na roma muji dohot marsoba tu Jahoba di tonga-tonga ni parngulonna. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata nungahutangi kami be Tuhan hatam na marsaringar di tonga-tonga ni ngulunami. Asimaroham sai pargui mahami di bagasan to di mila mangulahoni jala pasiko matuhan pangaptison nami marhite-hite to dim na mangajari hami di bagasan rohan nami gan. Ali Tuhan dibatasi sakadusa pangalason nami olah mangasahon Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin.
Horas madihita saluhukna. Shalom.